No sé tú, Pero cuando yo... empiezo un proyecto, me cuesta mucho detenerme. Pero si miro a mi alrededor, es tan hermoso y el otoño se me está escapando de las manos. Y ahí está mi motocicleta, rogándome, suplicándome que la saque a pasear. Así que sí, es hora. Hora de tomar un descanso. Y ya que estoy en eso, también podría llevarme un pequeño kit para cenar. Ya de paso, voy a hacer de esto toda una ocasión. La moto que estoy usando es una Yamaha TW200. Es una moto doble propósito, lo que significa que puede ir tanto por senderos como por carretera, lo que la hace muy práctica. Puedo sacarla directamente del patio y salir a la carretera y estar en camino. Dave investigó muchísimo y encontró esta moto para mí. Pensó que sería perfecta para mí, y lo es. Es una moto muy baja, y sabes, no tiene demasiada potencia, y eso es justo lo que necesito. Soy una motociclista principiante. Y esta moto realmente me queda perfecta. Soy bajita, mido unos 60, así que me hace sentir más segura al manejar cuando puedo tocar el suelo. Dave, por supuesto, mi esposo, es un gran fanático de las motocicletas. Lo ha hecho toda su vida. Pero para mí es algo realmente nuevo. Siempre he querido aprender a manejar motocicleta, pero simplemente me sentía un poco intimidada. Y diría que hace como 8 años él me compró una motito de cross. Y adivina qué, lo primero que hice fue subirme con sandalias y shorts, solté el clutch de golpe. ¿Y sabes qué pasó? Esa cosa me pegó tan fuerte en el tendón de Aquiles y me caí. La moto seguía encendida y yo pensé que me había roto el tendón de Aquiles. Y la verdad eso me traumó y ya no quise volver a andar en moto. Bueno, finalmente llegué al punto en que realmente quería intentarlo de nuevo. Él me compró una motito de cross el año pasado, pero simplemente no me quedaba muy bien. Y así que este año encontramos esta TW200 y simplemente he estado disfrutando mucho andar en moto. Nos hemos divertido mucho andando juntos. Es simplemente increíble salir y andar en dos ruedas. Qué experiencia tan genial. Y en una noche como esta, simplemente tienes que detener lo que estás haciendo. Tienes que salir a dar una vuelta. Qué bien. Fue un gran paseo. Gran paseo. Ahora es momento de una gran comida. También está caliente. Vamos, muy bien. Qué día tan hermoso. Estos días oscurece muy rápido. El último buen día del otoño. Se están yendo rápido. Así que es el Oktoberfest de octubre. Todavía es octubre, así que estoy comiendo una salchicha y un poco de chucrut. Tuve un gran paseo esta noche. Y sí, este es el Oktoberfest al estilo Brookie. Tengo una cervecita. Es una Alaskan Pilsner. Básicamente la voy a usar para cocinar mi salchicha, pero tomaré un par de tragos. No bebo y manejo.
Así que está helada. Toma un par de tragos. Oktoberfest. Sí. Está bien. Deja que este fuego prenda bien. Voy a cocinar mi salchicha. ¿Se ve bien? Oh. Es una noche hermosa. Otoño. Ya casi termina. Los árboles se ven muy desnudos, pero me encanta estar bajo las tsugas. Yo he hecho fogatas aquí antes. Este es uno de mis lugares favoritos. He venido aquí en invierno y simplemente amo este lugar. Se nos va a acabar la luz del día muy rápido. No me di cuenta de lo rápido que se estaba oscureciendo. Por supuesto, estoy en el bosque, así que parece más oscuro. Bien, mira esto. El chucrut dulce de Frank, mi favorito. Mi sartén pequeña favorita para guisos. Vamos a cocinar esto, hombre. Una salchicha Bratwurst con chucrut. ¿Sabes? Traje este tenedor naranja. Normalmente eso no sería un problema, pero ahora mismo esto es un desastre. Seguro que voy a perder este tenedor. Vomito mi silla. Mira mi Leatherman. Se está poniendo muy difícil ver. Está bien. No he tenido este Leatherman por mucho tiempo. Este es un Skeletal. Y no creo que tenga un abrelatas. Así que parece que solo vamos a tener cerveza y salchichas, lo cual ya sabes está bien. Guardaremos los franks para después. Está bien. Hola, ¿a dónde fuiste? Ja. Una salchiquita solitaria. Está bien. Bueno, no vamos a desperdiciar esta oportunidad de tomar cerveza y salchichas. Así que vamos a hacerlo. Y ahí va. Eso es hermoso. Así que conseguí esta salchicha. Estas son de Ebel's, que es una tienda realmente buena. Tienen muy buena carne. Y esta es de jalapeño con queso cheddar. Por supuesto. Es lo que más me gusta. Y está ahumada y va a estar deliciosa. Vamos a echarle un poco de cerveza ahí para cocinar la salchicha en cerveza. Sí, mira eso. Puedes cocinarlo con un poco de cerveza. Ha estado tan ocupado. He estado tan ocupada. Tantos proyectos este año, tantas cosas que simplemente no me dejan dormir en la noche, como que tengo que hacerlo. Tengo que terminarlo y no puedo dormir, ¿sabes? Está bien, necesito tiempo para relajarme. Esto está realmente agradable esta noche. Tengo que encontrar algo de leña. Qué bien. No quiero ponerle demasiado todavía porque estoy cocinando mi salchicha. Pero necesito algo de luz. No tengo linterna ni lámpara de cabeza. Disfruta de un buen paseo nocturno esta noche.
Se ve bien, probablemente ya casi está listo. Muy bien, aquí está. Oh. Se ve tan bien. Lo dejé enfriar un minuto porque se estaba poniendo bastante caliente. Mi tenedor naranja. Mira eso. Eso se ve delicioso. Huele tan rico. Querido señor, muchas gracias por este descanso en medio de la acción. Este clima tan hermoso. Este último momento de clima cálido y de otoño y una buena rodada en moto esta noche y comida deliciosa. Estoy muy agradecida por mi fuerza, estoy agradecida por la gente que está viendo. Quédate con ellos y dales esperanza, fuerza y amor, Señor. Sé que son amados y te agradezco por la comida en el nombre de Jesús. Amén. Chicos, no, ustedes tomen el primer bocado. Ahí tienes. Abre la boca. Vamos, da una mordida. Y aquí vamos. Oh, qué bien. Jalapeño con cheddar y cerveza. Lástima que no pude comer chucrut, pero aquí estamos. Salud. Sí, no sé de dónde salió este viento. Ha estado muy húmedo, así que no te preocupes por este fuego. Está muy húmedo aquí afuera. No puedes verlo. Ahí está. Ni siquiera lo voy a cortar. Oh, es tan agradable sentarse. Qué clima tan increíble hay ahora mismo. La semana pasada estaba nevando, así que con gusto me quedo con esto. Hoy estuvimos en los 60s, increíble. Simplemente ha sido un año tan ocupado. He estado físicamente ocupada. Casi estoy lista para el invierno, pero todavía no. Todavía es temporada de pánico. Todavía tengo cosas que hacer. Mientras siga viva, voy a seguir esforzándome. Porque en cuanto te sientas, se acabó. Tengo algunos problemas bastante graves de espalda. Así que en la mañana no puedo agacharme para ponerme los calcetines o los pantalones. Me toma como una hora poder calentarme para moverme. Pero hasta que no pueda moverme, voy a seguir moviéndome con fuerza. Voy a seguir esforzándome porque simplemente está en mí. Supongo que amo el movimiento. Eso estuvo fantástico. Bueno, chicos, es toda la luz que tengo. Espero que les haya gustado este video, algo diferente. Nos vemos en el próximo. La chica del bosque ya se fue. No olviden salir y ser felices.